Azul merra fell-awen kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Mi akken tuɣem tanumi, ttawiɣ-ken ɣer ccbaḥa n teqbaylit, ccbaḥa n wawal aqbayli akked lmeɛna-s. Surfet-iyi. Ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ yiwet n temɛayt s wazal-is. Awal yesɛa lmeɛna aṭas di tudert-nneɣ, i myal yiwen d myal yiwet. Qqaren-d zik-nni yella yiwen wergaz d amesbaɣur neɣ d amerkanti. Yerwa idrimen, yerna d lɛali-t mliḥ. D acu, yesɛa yiwen n ddifu, mkul mi ara iṣeddeq, ilaq ad d-yessebgen i lɣaci d akken yettṣeddiq. Ma yuɣ-d aqrab neɣ akarṭabel i weqcic yeqqaren, anda i d-iɛedda, ad s-yini amek yelha ukarṭabel-nni neɣ aqrab-nni i k-d-uɣeɣ akken, yettma yesbehdel-it zdat yimdukal-is. Ma yefka-yak lḥaǧa ad tt-telseḍ, ad k-id-yemlil ad k-yini amek telha tɣawsa-nni, rfan akk yimdanen seg-s, almi uɣalen kerhen irkel ad sen-iṣeddeq. Kerhen ula ad d-iɛeddi deg ubrid anda llan. Yiwet n tikkelt, cetkan-as i yiwen d amusnaw neɣ d amɣar azemni, nnan-as atan neɛya di ṣṣadaqa-nni-ines, ɣef n Ṛebbi ur t-nettwali wara akkit. Ixemmem, ixemmem umɣar-nni amek ara yexdem, yenna-yas tifrat attan ar ɣur-i. Iruḥ, iɛedda-d deg yiwen ubrid akken, yeẓra yettɛeddi-d syenna wergaz-agi amesbaɣur. Iruḥ yeddem-d lḥila-agi d tameẓyant, ineqqer-itt ukessar, yewwet-itt akka teɣmeq zdat, teɣmeq deg wakal. Iɛedda-d wergaz-agi, yenna-yas winna leɛnaya-k ṣeddeq-iyi-d ciṭṭuḥ. Yeddem-d winna 100000, iḍegger-as-tent s lferḥ, yenna-yas ma tebɣiḍ ad ak-n-rnuɣ. Yenna-yas ih, ma ulac uɣilif, rnu-yi-d, ḥwaǧeɣ aṭas. Yerna-yas-d 100000 nniḍen, kan akken, kan akken, kan akken. Yenna-yas winna, yenna-yas ata ur d-tṣeddqeḍ acemma, irfed-d dinna, yenna-yas ur d-tṣeddqeḍ acemma, yuɣ lḥal nutni kecmen zdaxel n wakal-nni. Yenna-yas amek akka kfan-iyi yidrimen-iw, yerna keččini teqqareḍ ur k-d-ṣeddqeɣ acemma, d acu-t akka wayagi? Yenna-yas umɣar-nni azemni, iruḥ yekkes iceṭṭiḍen-ines n diri, ula d netta yesɛa adrim, mačči d kra. Yenna-yas muqel ay argaz lɛali, ṣṣadaqa-nni-inek i tenwiḍ akken tettṣeddiqeḍ-tt i wiyaḍ, teḍra yid-s am akken teḍra d lḥila-agi tenqer, ttruḥun ddaw lqaɛa, ur tenfiɛ ula yiwen. Yessetḥa wergaz-nni seg wayen i ixeddem, yeddem-d umɣar-nni idrimen-nni, yerra-yas-ten i wergaz-nni, yenna-yas ma yella tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ s tuffra i wakken ad awḍen, ma yella akka i txeddmeḍ, ɛqel belli idrimen-ik ttruḥun, kečč ur texdimeḍ acemma. Ssarameɣ teɛǧeb-awen-d teqsiṭ n wass-agi d awal akked lmeɛna-s. Ma yella teɛǧeb-awen ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tettpartajim au maximum, i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ccbaḥa n teqbaylit d awal, imi awal-nneɣ yessawal, yettnawal, yettarra awal, zuzzret tividyutin, i wakken myal axxam, myal amdan ad isel i wawal n teqbaylit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.